interesaĵojn. Oh yes, mi klopodas. No, karaj, korajn salutojn al vi ĉiuj, kaj mi kun tre granda ĝojo vidas, ke estas ne nur aŭstralianoj, kvankam mia prelego estas plejparte preparita por ili, sed certe profitos ankaŭ la aliaj. Mi ŝatus peti vin, Sándor, malŝalti ĉies mikrofonon kaj redoni al mi, ĉar tiu purigado de domo ĝenas. Ne nur min. Malŝaltu ĉies mikrofonon. Bonvolu, ĉar kelkaj foriris purigi kaj lasis la mikrofonon. Jes, mi reprenas. Do, estas granda ĝuo nun la silento, mi pardon petas, kaj kiu volas ion diri, kompreneble estas bonvena. Do, mia prelego estas precipe por aŭstralianoj, sed la intereso de la aliaj estas tute bonvena, kaj mi provas ankaŭ rigardi al la mondo en miaj ekzemploj. La temo estas tre vasta, tute ne konkreta, kiu donis al mi grandan liberecon prepari min, kaj kiel ĉiam mi diros, kion mi volas diri, kaj kion mi fakte celas al vi sendi kiel mesaĝon, kaj esperas mi, ke viaj oreloj kaj koro estos malfermita al miaj petoj, mesaĝoj kaj admonoj. Kaj kompreneble ankaŭ laŭdoj. Unue mi dividas kaj mi esperas, ke mi rajtas dividi la ekranon. Jes, mi rajtas. La bela komenca paĝo estas tiu, kaj tuj mi ŝatus prezenti min, ĉar eble estas kelkaj, kiuj ne konas min kaj ne scias, kial mi estas kiu parolu pri edukado kaj instruado de Esperanto en la tuta mondo. Mi estas la redaktoro de edukado.net, kiu estas paĝaro por instruistoj kaj instruantoj de Esperanto. Pere de tiu paĝaro kaj la laboro, dudekjara laboro, kiun mi investis por krei la paĝaron kaj iel manipuli, mi diru, la instruistojn kaj la mondon por instrui Esperanton, donis al mi multe da spertoj, multe da kontaktoj. Personaj kaj retaj kontaktoj estas en mia poŝo. Vi vidos baldaŭ, fakte mi povas montri al vi nun, ke la paĝaro mi nokte faris tiun ekranfoton, ke havas nun 4,743 membrojn. Kompreneble ne ĉiu aktivas ĉiutage kaj kelkaj entute jam de jaroj ne aktivas, sed estas pli malpli 1,500 homoj, kiuj regule venas kaj uzas la retejon. Kaj en si mem jam havi 1,500 aktivajn homojn, kiuj interesiĝas pri edukado kaj instruado de Esperanto aŭ lastatempe ankaŭ lernas ĉe ni Esperanton, kiel mi baldaŭ klarigas al vi, donas vere kontaktojn kaj ankaŭ la taskon de respondeco. Ĉar se ni havas tiom da kontaktoj kaj tiom grandan influon al la mondo, ni devas tre tre atenti, kion ni publikigas, kion ni proponas, kiujn novaĵojn ni montras al la mondo, ĉar ni ne povas koncentriĝi nur pri Afriko aŭ nur pri Eŭropo. Ni devas servi la tutan mondon. Mi ŝatus demandi vin, certe vi povas meti en la babil parto, sed mi ne tre vidas dum la prezento, kiom da membroj estas el Aŭstralio.
el tiui 5743. Sándor, ĉu vi povas diri kiom da membroj estas en via asocio? Eble vi povas ŝalti la mikrofonon. Ĉu vi povas diri kiom da membro de kio de edukado esperantistoj en la landa asocio? Do iomete pli ol 100, 101, 102. Ja, do bonege por havi tamen ion por kompari. Rigardu miaj 5743 membroj ĝis hodiaŭ mateno estas fakte 136 landoj, kaj mi rigardis precipe Aŭstralio estas mi diru inter la unuaj 12, kaj mi havas 72 personojn kiuj aliĝis al edukado net kaj principe interesiĝas pri lingvo instruado. Kiuj ili estas, mi povas montri al vi nur tiun parton, mi ne donas adresojn, kiu ajn povas vidi. Jen ĉiuj 62 personoj. Bedaŭrinde vi estas iom kaŝiĝemaj kaj estas multaj fotiloj en Aŭstralio kaj malmultaj veraj bildoj kaj fotoj, sed tiuj, kiuj metas sian foton, estas kvazaŭ amikoj. Kiam ili eniras la paĝaron, mi virtuale salutas ilin, ĉu ne, en mia kapo, kaj ĝojas vidi ilin. La fotilojn mi ne povas rekoni dum kongresoj, bedaŭrinde, sed tamen mi scias, ke estas pli malpli tiom da homoj. Sed mi ŝatus pli scii pri tiuj, kiuj nun partoprenas nian kongreson kaj kunvenon, kaj por tio mi pretigis por vi iun malgrandan rapide fareblan enketilon. Kaj ne nur aŭstralianoj respondu al miaj demandoj kompreneble, sed ĉiuj, porque dum la prelego mi tuj povu fakte reflekti al tio, ke jes, mi parolas pri tio, sed el inter vi 80% konas aŭ ne konas la afero. Mi nun donas al vi iun ligilon al iu enketilo, kaj vi simple malfermas la paĝon. Ĝi petos de vi iun fantazian nomon. Vi povas meti vian propran nomon, se vi volas, kaj estus preferinde, sed tute ne gravas. Vi povas nomi vin kiel ajn. Min interesas ne la personaj respondoj, sed la sumaj respondoj. Kiom da personoj konas tion, kiom da personoj ne konas. Vi mem dum la solvado de la enketilo, vi mem tuj vidas, kiam vi donas respondon al iu demando, kiom da aliaj personoj havis la saman opinion. Mi petas vin, mi povas ekzemple lanĉi tion enketon kaj montri al vi ion, ke vi ne faru tion tute certe, ĉar ĝi prenas iom da tempo, kiam vi volas ekzemple mi faris alian ligilon. Ne atendu ĝis ĝi ludas muzikon, ekzemple. Nepre malŝaltu vian mikrofonon. Ne atendu ĝis ĝi donas la poentojn. Simple klaku al next por havi rapide la sekvan demandon. Fine ni havos la resumon. Mi esperas, ke ĉiuj el vi volonte kontribuas. Ne estas tre personaj demandoj, sed ĝeneralaj pri la edukado kaj instruado de Esperanto. Mi donas al vi espereble la bonan ligilon. Mi preparis, sed dume mi prenis la ligilon de Penny por la Facebook paĝo, kaj ĝi restis en mia muso. Do, ĝi iras, kaj vi havas por ĉiu demando 12 sekundojn, sed vi ne bezonas 12. Do, rapide transiru, kaj krom du demandoj ĉiam eblas respondi per pluraj, eĉ per
kvar respondoi. Do sciu ke vi rajtas elekti ne nur unu. Kai dume mi spektas viajn reagojn, mi tuj povas vidi kaj ankaŭ montros al vi. Do mi sendas nun la ligilon, bonvolu iri kaj konfirmi ke vi havas ĝin. Do unue venas la nomo kaj poste rapida progreso. Ĉu vi trovis la ligilon? Estas en la chat en la tuj babilejo. Bonege, dankon Paul, kai vi povas startigi. Bonan laboron, mi esperas ke en malpli ol dek minutoj ni ĉiuj finas ĝin.
Dankon. Mi diru, ancora 2 minutoi sufficias, char au vi successis, au vi tute ne successis, do ne valoras pli attendi. Provu fini. Do, mi pensas che ni povas fini tiun laboron. Verŝajne, ĉu estas iu kiu bezonas ancora 1 minuton por trairi? Mi ne fermas la teston, do vi povas, sed prefere rigardu kaj aŭskultu min. Mi tuj montras al vi kion mi vidis dum vi laboris, kaj jen rigardu. En tiu pagiaro mi tuj povas vidi kiom da personoj entute komencis la teston kaj kiuj estas la respondoj. Kaj tio helpas al mi, ekzemple, mi vidas, ĉu vi instruas Esperanton, kaj 10 personoj tute ne instruas, 12 delonge instruas, kaj estas de mallonga tempo 10 personoj instruas. Do mia temo estas la instruado de Esperanto kaj nun mi devas iom ŝanĝi mian prelegon, ĉar kelkaj jam scias ĉion. Kelkaj tute ne interesiĝas, do mi devas esti sufiĉe alloga eĉ por tiuj, kiuj ne interesiĝas. Mi ŝatus konservi tiun paĝon kaj mi mem per la alia komputilo sekvas por povi reagi, sed mi ne tion montras al vi, sed la prezenton. Sed vi tute bone povas vidi, ke la respondoj estas fakte iuj enketoj pri ĝeneralaj aferoj. Kelkaj kritikis, ke la ĉina radio ne estas estis, sed mi devis lasi ankaŭ ne respondon. Mi ne demandas ĉion, kaj ne ĉiam la plej gravajn, sed tiujn, pri kiuj mi deziras hodiaŭ paroli al vi. Do mi nun revenas por iom vidi, ĉu ĉiu dormas aŭ rigardas min. Jes, vi ĉiuj estas. Do mi ĝojas kaj mi reiras al mia prezento. Teknike mi devis reveni por ŝanĝi la ekranon, kiun mi volas montri al vi, kompreneble. Jen mi revenis, kaj la unua temo estas, mi demandis, ĉu vi instruas Esperanton aŭ deziras instrui. Kion signifas esti instruisto aŭ instruanto?
Mi ŝatas fari la distingon inter tiuj vortoj, ĉar instruisto estas fakulo, havas diplomon, havas sperton, havas eĉ postenon por fari tion, sed minimume pedagogian trejnadon, havas eventuale diplomon pri lingvo instruado, kaj tiam niam estas gajnantaj en nia pozicio, ĉar aldoni la specifajn trajtojn de Esperanto kaj instruado de Esperanto estas jam multe pli facila afero. Kutime en la movado inter ni ĉiuj estas malmultaj, kiuj povas diri, ke ili estas instruistoj pri Esperanto, trejnitaj, diplomitaj kun ĉiuj teoriaj konoj kaj ankaŭ fakaj spertoj kaj ebloj praktiki tiun metion. Ĉar jes ja, instruado estas fako, estas metio. Kaj mi ofte diras, ke se mi havas kapdoloron kaj Penny venas kaj donas al mi medikamenton kontraŭ kapdoloro, ŝi ankoraŭ ne estas doktoro. Ŝi nur helpas siamaniere mildigi la problemon. Se vi havas personojn, kiuj volas lerni Esperanton kaj vi komencas helpi, donas libron, donas informojn, sendas tien aŭ diras, instruas la bazajn aferojn, vi ankoraŭ ne estas instruisto. Eble vi helpas aŭ estas instruanto. Kaj tiu distingo ekstreme gravas por ni, sed multe pli gravas por la instancoj, kie ni volas vendi Esperanton, vendi en la senco, ke ni volas, ke ili tute konvinkitaj akceptu Esperanton kiel studobjekton en lernejo aŭ fakrondon en lernejo, ili volas trakti kun fakuloj, kun instruistoj kaj ne amatoroj. Tial ni devas strebi al tio, ke kiel eble plej multe da homoj estu profesiaj ankaŭ en tiu grava agado, nome instruado de Esperanto. Inter tiuj, kiuj estas sur la bildoj kaj situacioj, kiujn ni povas nomi instruiston, min, kiu fizike batas la homojn por ke ili produktu akuzativon, aŭ la ĉinan lernejon, kie fakte duontrejnita instruistino instruas kaj kie 800 infanoj lernas Esperanton tute oficiale, aŭ Silven sub la tua rega tendo, ĉu li estas instruisto? Laŭ la situacio ne estas lernejo, sed li estas instruisto, ĉar estas trejnita por tio. Aŭ knabino, kiu instruas, ĝuste mi ne memoras kion, eble la posedajn pronomojn al plenkreskuloj. Ŝi estas instruanto. Do, nuntempe vi devas kompreni, ke la tasko de instruisto aŭ instruanto ne estas la klasika kiel antaŭ jardekoj aŭ jarcentoj. La homoj nuntempe ne bezonas tian instruadon, ke ĉiun vorton, ĉiun taskon, ĉiun ekzercon iu diru, ke vi faru tion kaj vi faru tion. Ne. Vi ne bezonas, se vi estas instruisto aŭ instruanto, ĉion mem meti en la buŝon kaj kapon de niaj lernantoj. Kompreneble mi ne parolas nun pri elementa lernejo kaj infanĝardeno. Tio estas alia afero. La instruantoj havas gvidan kaj helpan rolon kaj tute ne bezonas zorgi pri ĉio, ĉar la mondo ŝanĝiĝis kaj la rimedoj estas multe pli facile atingeblaj. Ne nur unu sola libro estas je dispono, ne nur unu sola leciono estas, porque la desirantoj lernu Esperanton. La instruantoj, kaj mi nun ne uzas la vorton instruisto tute konscie, la instruantoj devas gvidi, helpi, montri kion la lernantoj lernu. Ili devas elekti, helpi elekti la lernolibrojn, la lernilojn,
char ne ciam estas libroi, lerniloin lau kiui au per kiui oni lernu. Ili devas montri kie trovi aferoin, exemple kie trovi Zoom lecionoin en la nuna mondo. La instruantoi devas helpi evoluigi la diversain capabloin de la lernantoi, kai montri kiel utiligi esperanton, kiu cele valoras lernigin. Do estas la motivoi. Do iu kiu instruas devas fakte zorgi pri multaj taskoj kaj multaj flankoj de tio kiu ni nomas lernado. La lernado estas flanke de la disciplo, la interesiĝanto pri la lingvo, kaj la instruado estas kion ni faras. La instruanto devas krei okazojn por ke tiuj, kiuj lernas la lingvon, povu praktiki ĝin. Kaj tio estas tre grava elemento, ne mem cele instrui Esperanton. Se oni vidas kie, kiam, kiel eblas utiligi kion ni lernis, ili havas multe pli da motivoj. Ekzercigojn organizi, kunvenojn, babiladojn, travivaĵojn, ludojn, povas esti aranĝoj, ekskursoj, renkontiĝoj. Do tiujn ebligi kaj ne koncentriĝi nur je unu sola leciono, ĉu Skype, ĉu ĉeeste, ĉu Zoome, tio tute ne gravas. Doni la eblojn renkonti homojn kaj uzi la lingvon aŭ uzi alicele. Do mi metis ankoraŭ tiujn vojaĝojn. Necesas komunaj agadoj kaj celo por lerni Esperanton. Do vi vidas la ilustraĵon. Instruanto vere devas havi la magion, sed mi ripetas, ne estas li, kiu de li aŭ ŝi, kiu devas instrui rekte, konkrete ĉion al la lernantoj. Ni gvidas, memoru tion. Devas, se ni nun parolas pri recta, mi revenas alla antaŭa paĝo, mi markis per ruĝa koloro tiujn partojn, por kiuj ni vere bezonas fakajn konojn. Do elekti kion oni lernu, evoluigi la kapablojn, doni ekzercojn. Por tio oni bezonas fakajn konojn, metodikajn konojn kaj lingvajn konojn. Organizi ebloin por uzi jam ne estas faka laboro. Kiu ajn povas kunigi homojn por ke ili havu tiujn ebloin? Do ni koncentriĝas nun je la ruĝaj partoj. Pedagogiaj konoj kaj sentoj devas esti en la sako, en la personeco de tiu kiu volas instrui, kaj tiu devas koni ankaŭ la metodologion, la metodikon, la trukojn, la manierojn kiel fari tion. Do unu parto estas kiel rilati al homoj, kiel trakti homojn, kiel interkomunikiĝi, kiel peti, kiel laborigi ilin, kiel atenti pri tio, ke ni ne vundu ilin, sed ni atingu, ke ili laboru. Kaj metodiko estas kiel ni fakte fake planas aferojn kaj sukcesas atingi niajn celojn per diversaj artifikoj kaj trukoj. Oni devas tion nepre lerni. Do ni devas scii, ke instruanto ne estas tiu, kiu per fingro montras aŭ batas por atingi sian celon, sed prefere tiu, kiu en la fono helpas ĉeestas kaj iel organizas la laboron kaj atingas, ke la lernantoj laboru. Necesas ankaŭ fakaj scioj pri la lingvo mem, kaj ne estus Katalin, kiu parolas, se mi ne aldonus, ke fakaj scioj pri la lingvo include la regadon de akuzativo, ekzemple.
mi devis trinki iom, pardon, petas. Tiu critico estas ne nur pri la accusativo, sed kiu instruas la lingvon, vere devus bone paroli gin, char ali okaze ni disvastigas kriplan lingvajon, kai kiel epidemio disvastigas malbona prononco kai malbonai lingvai strukturoi. La instruisto, krom tiui facoi compreneble, devas zorgi pri tio ke la aplicado okazu kai ke la lernantoi havu eblon uzi kion oni lernis kai compreneble devas esti ciam la stimulado. Antaŭe ni uzis la vorton motivigo, ni ne tre ŝatas nuntempe tiun esprimon, ni diru stimulado, spronado, iel doni pli kaj pli da celoj kaj emo al la lernantoj, ke ili daŭrigu, ke ili ne ĉesu lerni Esperanton, ke ili revenu al niaj kursoj, se ni havas kurson, aŭ al la lecionoj kaj lernado. Du gravaj pilaroj estas en la instruista laboro. Unu estas la fakaj konoj, kiel miam menciis, oni devas regi bone la lingvon, kaj oni devas ne nur paroli en Esperanto bone, ĉar tio estas nur unu parto de tio kio necesas por bone instrui, sed oni devas ankaŭ scii pri la lingvo paroli. Do clarigi grammaticajoin, kai respondi exemple al tia demando, kial Zamenhof creis homofonoin en la lingvo, au alia, kiui estas la aglutinoi traitoi de Esperanto, au, ciu oni raitas verbigi la participoin, kai diri legontus, au eventuale, kiui estas la strecitai formoi de vortot. Ĉu vi ĉiuj kapablas respondi al tiuj demandoj? Ĉar ne kalkulu je tio, ke ni havas nur neinteligentajn, neklerajn homojn, kiuj kontentiĝas nur pri la lernado de vortoj tablo, sur la tablo estas vazo, en la vazo estas tri floroj. Ni havas ofte tre klerajn homojn, eĉ poliglotojn, eĉ studentojn, kiuj volas scii pli pri la lingvo, kaj ili starigas tiujn demandojn. Do, se ni ne povas respondi, kion ni faru? Minimume almenaŭ konfesu kaj povu diri, ke jen libro ĉi tie, jen libro ĉi tie, do vi povas informigi, ni povas kune serĉi la respondon, sed multe pli bonas se la persono kiu instruas jam antaŭe lernis la gramatikaĵojn. Mi aldonu, ke inter tiuj du gravaj nuntempe plej bazaj gramatikaj libroj estas granda diferenco. La flava estas pli dika kaj pli multe kosta, kaj baldaŭ aperas la nova, sed por mi ĝi ne estas tiom grava, ĉar ĝi uzas la terminojn O-vorto, A-vorto kaj tiel plu. Tion mi ne trovas tre faka lingvouzo, do mi mem preferas la bluan version. Malpli kostas, malpli pezas, se ĝi uzas la klasikajn terminojn, kaj tion por instruistoj en la trejnado ni postulas tion. Vi povas diri, ke vi ne havas monon, vi ne povas mendi tiujn librojn, do tiam serĉu la retejon de Bertilo, kie vi trovas la materialon, kaj legu kelkfoje, rigardu aferojn. Vi povas serĉi, vi povas trairi la tuton, sed tute senpage disponeblas bonaj klarigoj, fakaj, kun bonaj ekzemploj, do por mem trejnado tiu materialo absolute taŭgas. Dua pilaro, krom la lingva kono,
parolado bona kai regado de la priskriba gramatiko. La dua grava pilaro estas la metodiko. Kiel vi transdonas la konojn, tiuj lertoj kaj spertoj, kiuj estas lerneblaj en si mem, en la praktiko povas veni, se vi de 20 jaroj memstare instruas, vi spertiĝas, sed estas multe pli ekonomie en kursoj kaj trejnadoj profiti el la spertoj de jam praktikantaj kaj trejnitaj instruistoj. En Esperantujo ni ŝatas, kiam jam lingvoinstruistoj transiras kaj decidas instrui ankaŭ Esperanton. Multajn aferojn ni ne bezonas klarigi al ili, sed kompreneble Esperanto estas specifa afero, do eĉ ili bezonas apartan trejnadon. Kiel tiuj okazas en Esperantujo, ni havas seminariojn, ni havas kursojn, sed ni ne havas unuecajn normojn. Se vi diras, ke vi estas instruisto pri Esperanto en iu konkreta lando, oni tuj scias, ke vi finis pedagogian altlernejon, vi studis kvar jarojn, vi havis staĝon, vi ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. En Esperantujo ni ne scias, baze de kio iu nomas sin Esperanto-instruisto, krom se tiu fin studis en la Esperantologia fako en Budapeŝto, au en Poznanio, en Pollando, kie okazas tia formado universitat nivele. Ciui aliai estas formitai divers maniere, ne unuece, kai estas granda manko, ke ni en Esperantujo ne havas edukan ministerion kun reguloj, kun programoj, kun postuloj, diplomoj kaj ankaŭ financaj rimedoj, kiuj helpus nin atingi tiujn aferojn. Estas grandega manko kaj verŝajne nesolvebla aŭ ne nuntempe solvebla afero. Kelkaj instancoj ilei iomete transprenas UEA iom enŝovas la nazon, edukado ne provas ŝtopi la truojn, sed ni ne estas tutmondecaj. En la enketilo mi vidas, ke pluraj ne konas la paĝaron. Do mi ne koleras pro tio, kompreneble, sed nun profitas el tiu okazo kaj diras al vi, ke ni havas de 20 jaroj portalon, retpaĝaron, kiu nomiĝas edukado.net, kun ĉiuj servoj, kiuj nuntempe imageblas por bona kaj organizita instruado de Esperanto. Estas tre tre riĉa paĝo, plurcent mil paĝoj, funkcioj. Vi povas elekti librojn, kursojn, sekvi ekzamenojn. Multon oni bezonas almena unu tagon aŭ unu semajnon por bone trairi kaj vidi la eblojn kaj scii, el kiu vidpunkto vi povas profiti el la materialo por viaj celoj, ĉu instruaj celoj, ĉu informaj celoj por varbadi, ĉu mem stud celoj, ĉar ankaŭ por tio bone servas la paĝaro. La retadreso estas edukado.net. Nuntempe mi laboras pri la manlibro pri instruado de Esperanto, kiu estas havos la kvaran eldonon, estas duoble pli ampleksa ol la antaŭaj, se vi scias ilin, laŭ mi multe pli bona, kaj pere de tiu libro ni volas almenaŭ teorie transdoni multajn informojn, kiuj povas helpi al tiuj, kiuj science kaj iel trejnite volas servi
kai labori por instruado de Esperanto. Mi tre rapide montras kelkajn partojn, la strukturon, Esperanta didaktiko, instrumetodoj estas traktataj tre detale, kaj ne nur la klasika gramatika traduka metodo, ne nur la ĉe metodo, eble espereble vi scias, kiuj estas tiuj, sed ni strebas disvastigi ankaŭ la modernajn metodojn, kiujn la nuntempa Esperanto movado kaj mondo fakte bezonas, por ke niaj esperantistoj povu vive bone interkomunikiĝi. Ni parolas pri planado de la laboro, pri la lernomaterialoj, tre riĉa parto estas, ĉar vi mi povas demandi, per kio vi volas instrui. Mi montris al vi en la enketilo kelkajn el tiuj, sed mi vidas, ke multaj aŭ ne konsentas aŭ eĉ ne konas la librojn, kiujn ni opinias tre gravaj nuntempe. Ni donas konsilojn pri la lingvoinstruado, ni montras kiel taksi la lingvonivelon, la ekzamensistemojn, pluraj en la enketilo mi vidas, trapasis landajn ekzamenojn, kelkaj trapasis ker ekzamenojn, sed ili ne estas aŭstralianoj, mi scias konkrete. Vi scios baldaŭ kial mi diras tion, sed en la manlibro ni parolas ankaŭ pri tioj. Kiel organizi la instrulaboron komence de varbado, informado kaj ĝis la lasta leciono kaj kontrolo. Ni parolas en la manlibro pri la organizaĵoj, institutoj, fondaĵoj, laborgrupoj. Do provas doni tutan travidon pri tio kion ni nomas fako, metio de instruistoj. Jen kelkaj internaj paĝoj, kiujn unuan fojon mi montras fakte publike, preskaŭ eble tri personoj vidis ĝis nun. Estas interna ĉapitra paĝo, estas iu komenco, la meza kaj fine de ĉiu ĉapitro estas demandoj, taskoj kaj indikoj, kion, kie vi serĉu plu, se vi deziras scii pli pri tiu temo. La libro aperos somere, la provlegantoj laboras nun, kaj mi mem laboras pri la lastaj du ĉapitroj, estos acetebla kaj mendebla, sed mia celo estas publikigi ĝin ankaŭ rete en edukado. Ne estis kondiĉo mia por mia granda kaj multmonata laboro, do ĝi estos rete same konsultebla kaj eĉ kun pli riĉa aldonaĵo, ĉar ligiloj, filmoj, klarigoj funkcias, sed multaj ankoraŭ ŝatus havi mem la libron kaj tuŝi ĝin. Mi parolis pri ĉapitro pri instru kaj lernmaterialoj. Rigardu ekzemple la enhavon de unu ĉapitro. Ni parolas pri tio, kiel elekti librojn, kion havas la libroj, lernolibrojn, kiujn partojn kaj tiel plu. Kaj poste ni parolas pri tio, kiel literaturon uzi por instrui, muzikon, filmojn, radioelsendojn, komputilon, novajn retajn kursojn, diversajn aplikaĵojn, kiujn mi montris al vi en la enketilo, kaj multaj ne konas ilin. Do tiuj estas prezentataj ekzemple en la nova lerno manlibro pri instruado. Mi montras al vi nun kelkajn logotipojn por memorigi vin pri partoj. Duolingo, jes, estas konata. Lernunet estas konata. Edukadonet espereble estas konataj. Sed krom tio, la aliaj aferoj verŝajne por la plimulto el inter vi diras malmulton. Kaj mi ne faris tutan prezenton, simple teston. Drops estas bona apo por lerni memori vortojn kiel memrise.
i tolki au ai tolki dependas kiu diras au elparolas gin, vi povas preni lecionoin de instruistoi, sed vi devas pagi. Ec parolu donas lecionoin sen page, kai ci tie sidas nun kelkai personoi kiui estas onkloi en ec parolu, kai instruas, helpas, paroligas la genevoi. Kai ni havas, se mi bone vidis, Tamara exemple el Koreio, kiu estas nevino en ec parolu, kai estas kelkai aliai. Do, Kahoot estis kiun ni jus uzis por nia enketilo, YouTube kai aliai programoi. Do, en la manlibro ni montras ilin, ke vi sciu kiun por kio vi devas uzi, devas koni, sed ke vi povu konsili al la lernantoj, al tiuj kiuj interesiĝas pri Esperanto. Ĉar ne forgesu, vi povas diri, ke vi ne ŝatas uzi apojn por lerni, sed vi devas scii aferojn por bone konsili la nunan generacion, kiun ni volas kapti kaj influi kaj helpi lerni Esperanton. Ekzemple, nova instruilo. La demando estas, kion vi farus per tiuj kuboj? Estas tre populara instruilo ne nur por Esperanto. Do, por tio, partoprenu trejnadon au cerbumu mem au legu la uskonsilojn. Mi nun ne havas tempon rakonti, sed mi havas lernanton, eble estos ĉi tie inter ni, mi ne kontrolis, kiu povis pri kvin au ses kubetoj, kiujn ŝi vidis nur unu flankon, paroli pli ol duon horon kaj krei rakonton. Do la metio estas granda kaj grava. Kiuj estas niaj gravaj taskoj nun? Nia unua plej grava revo tasko, jes, sed estas nur revo kaj utopio, por kiu ni eterne laboras, estas la oficialigo de Esperanto en la lernaj sistemoj, ne nur en Montessori, ne nur en Freinet, sed en ĉiuj, de elementa lernejo ĝis universitato. Do kiuj estas la diplomatiaj paŝoj, la bonaj argumentoj, la materialoj? Pensu pri ekzemple pri Brazilo, kie eĉ ĝis la plej lasta ŝtupo de la parlamento oni vere traktis la temon antaŭ dekkvin jaroj, ĉu enkonduki Esperanton kiel instrueblan lingvon. Kaj mi estis tie, mi kiel eksperto donis konsilojn al la teamo, kiu preparis tion, kaj mi preĝis, ke la parlamento ne akceptu tion, ĉar ili en tiu tempo ne havis lernolibrojn, ne havis ilojn, kaj havis eĉ ne unu diplomitan, ŝtate diplomitan instruiston. Kiel eblas enkonduki instruadon de lingvo en iu lando, se ne ekzistas instruistoj pri tiu lingvo? Do estas la demando de ovo kaj kokino aŭ koko, mi eĉ forgesis, sed vi komprenas min. Devas esti trejnadoj, pli da diplomitaj instruistoj kaj trejnitoj por instrui vere bone Esperanton. Ni ne devas forgesi pri Poznan, kie la interlingvistika fako estas en danĝero, estas la sola ĝis nun, kie oni instruas tiom grade. Mi ne parolas pri Amsterdamo, ĉar oni ne trejnas, ne edukas tie esperantistojn. Estas nur scienca fako. Poznan produktas, per malbela vorto dirite, verajn esperantistojn, kiuj uzas la lingvon kaj jam eniras kun altaj gradoj, sed eble ĝi ne funkcios. Ni devas zorgi pri la altigo de la lingvonivelo de ĉiu persono, kiu estas esperantisto. Ĉiu ĉiam devas lerni, progresi, mi mem kaj Duncan, kaj ĉiu povas ankoraŭ esti pli bona.
kai la ker examenoi estas bona vojo por tio. Ni devas diskonigi Esperanton profesie do la kampanjoj, prelegoj, lingvaj festivaloj. Do la varbado, kvankam ni ne ŝatas la vorton varbado, ni diru informado devas esti profesia. Ni devas havi bonajn kursojn kaj krei bonŝance ne esperantistaj aferoj kiel Duolingo kaj aliaj kreas kun helpo de esperantisto donas la platformon, ni havas kursojn, sed vi scias, ke el la milionoj de duolinganoj en la movado aperas preskaŭ neniu. Do kie ili estas, kiel ilin trovi, kiel ilin enmovadigi? Grandega tasko estas por la movado nun. Kaj estas celoj, ni devas ankoraŭ trovi bonajn celojn por lerni Esperanton. Kial valoras al iu lerni Esperanton? Kiun profiton, kaj ne nur ideologian profiton, ne nur homaranismon, sed ankaŭ realan, monan aŭ alian materian profiton ni povas havi pere de Esperanto. Jen sufiĉe kernaj demandoj kaj gravaj taskoj. Kompreneble, ni atingas ilin se ni havas bonajn organizaĵojn kaj ni povas envolvi en la laboron multajn homojn. Mi mencias ilei, mi povas mencii UEA, ĉefe ĉar Duncan estas ĉi tie, kaj ankaŭ Edukado.net kaj ankaŭ aliaj kiuj laboras. Mi tre ŝatas tiun paĝon, mi esperas ke ankaŭ vi. Kion povas fari vi konkrete? Kaj vi devas decidi. Jes, mi informiĝos pli pri instruado kaj pri Esperanto kaj lernos kiel informojn doni, plu doni. Mi evoluas, mi legas, lernas, partoprenas, interkomunikiĝas kaj tiel plu. Mi se mi volas instrui kaj prelegi, mi scias kiel fari, mi ekzameniĝos. Ĉar per la ekzamenoj pli ol 2500 diplomitoj altigas la prestiĝon en la mondo. Katalin, Duncan kaj la aliaj Mirejo povas diri, kiam estas ĉe UNESCO kaj Strasburgo, ke jes, ni esperantistoj estas bonegaj, ne estas fiŝkaptista klubo, ne estas hobio. Ni havas 2500 diplomitojn laŭ la KER-sistemo, tutmonde akceptata. Kaj kompreneble vi devas raporti pri via laboro. Mi diris 1500, sed estas 1400, pardonu la revoj, ofte miksiĝas kun la realo. Ni havas diplomitojn de KER-ekzamenoj el 75 landoj. Jen la unuaj 10, rigardu la personojn. 556 diplomitoj el Francujo aŭ Francio kaj Brazilo, Rusio. Japanoj ĉeestas multaj, ili estas la dekaj en la ranglisto. Usono same bona. Mi nun montras Aŭstralion, mi pardonpetas, rigardu bone. Aŭstralion estas la 34 kaj entute nur 5 personoj trapasis lingvoekzamenojn, kaj je mia granda tristeco neniam okazis sesio, kvankam jam estis en pli ol 80 urboj de 40 landoj ekzameno. Jen alvoko, karaj amikoj, kaj se mi iros en januaro, vi ne eskapos la ekzamenoj. Kursejo estas alia tre doloriga punkto, kie en Edukado.net ni registras la kursojn de Esperanto. Mi faris serĉon pri tiuj kursoj en Aŭstralio. Ni havas momente 71 movadajn kursojn, 25 lernejajn, 17 universitatajn kursojn. Bedaŭrinde ne ĉio estas registrita, ĉar homoj ne registras bedaŭrinde, kvankam ni uzas tiujn statistikaĵojn por pledi por Esperanto, kaj mi serĉis Aŭstralion.
firme tenu vian seĝon aŭ la tablon kaj rigardu. Ni havas anoncitan unu solan kursgvidanton, instruiston, estas Franciska, mi pardon petas, la aliaj ne anoncis sin, kaj ni ne havas aktivan kurson en tuta Aŭstralio, sed havas anoncitan kvar kursojn, kiuj jam pasis. Ne tio estas la situacio, mi forte esperas por vi, kaj jene mi petas vin iri al edukadonet kaj anonci, ke vi faras kurson. Kiun ajn kurson, eĉ se vi instruas Esperanton al la surda najbarino, unu persono, estas privata kurso. Ni bezonas scii, kie, kion oni faras por helpi kaj por fanfaroni pri ili, kaj kalkuli je ili, kiam temas pri projektoj kaj planoj. Do, kontaktu min se vi bezonas helpon, aŭ se vi ne scias kiel vi povas utili. Mi certe tuj povas doni almenaŭ 10 ideojn, se vi volas labori por Esperanto, por instruado de Esperanto, por puŝo de nia komuna ĉaro kaj karavano por atingi nian celon. Kaj per tio mi finis mian predikon, kaj estas iom da tempo mi volonte respondas al viaj demandoj, kritikoj, kio ajn. Dankon pro via atento. Mikrofonojn eblas ŝalti. Do, multajn dankojn, Katalin. Belega prezentado. Do, kvankam la tempo jam pasis, sed bonvenon Jomo, bone vidi vin. Iomete post kelka minuto vi komencu, ĉar ni devas havi demandon por Katalin. Do, bonvolu komenti, demandi. Ni volonte aŭskulti. Ankaŭ Jomo havas kerdiplomon. Ankaŭ Jomo havas kerdiplomon. Eĉ Jomo, wow. Yes, ekzameniĝis. Okay. Do, bonvolu, demandu. Katalin, mi konas vin kaj vi konas min, ĉu ne? Mi estas profesie instruisto de fremda lingvoj. Nuntempe mi instruas la anglan en la lernejo. Mi havas nur unu lernanton, kiu devas veni, sed bedaŭrinde ne tiom baldo, post 3 horoj venos al mia hejmo. Mi instruis Esperanton al li, kaj li bedaŭrinde finas la lernejon kaj forflugas. Mi devas diri, ke li hodiaŭ devas fini la lastan lecionon en Lernunet, en tiu kurso, tiu rakonto, do li sukcese trapasis ĝin. Do, kaj ĉar mi estas instruisto profesie, kompreneble oni intencas enkonduki instruadon de la dua lingvo en lernejoj en Rusio. Fakte mi havas tiun diplomon, ker ekzamenon. Mi pretas lanĉi tiun aferon en mia lernejo, sed estas multe da problemoj por fari tion, fakte. Por mallongigi, mi diras al vi, ke vi devas argumenti per via diplomo, fakeco, spertoj, montri la lernopakaĵon, kiun vi volas uzi, ĝi devas respondi al diversaj postuloj. Mi povas helpi al vi, sed simple, ke vi iru tien. Oni kompreneble postulos de mi programon. Ĝi devas esti aprobita de nia ŝtato, do tiuj estas la unuaj problemoj, fakte. Exakte. Sed por fari programon, vi devas elekti lernolibron, baze de kiu vi ellaboras. Ekzistas tiaj. Eblas ekde la kvina grado, eblas enkonduki duan lingvon, fremdan. Eblas. Mi povas fari tion kiel klubon. Fakte, do ekster programe. Do ne oficiale en programitan, sed fakrondon aŭ. Do en tiaj aferoj serĉu min, mi povas helpi vin, sed ekzemple tiu lernolibro, kiun mi montris al vi en la enketilo, kiun ni lanĉis,
mi tui diras, do tiuin mi montris giuste tial, char ili estas, do tiu Esperanto por lernejaj klasoj estas la plej bona, plej completa. Ekzemple do tial mi vidas nun, tial mi demandis vin pri tio, do ĝi estis la lerno. Ĉu eblas ricevi ilin por trarigardi? Do ni parolu, ĉar tio interesas nur kun vi. Mi volonte helpas vin, serĉu min kaj mi konsilas vin. Edukado ne povas doni absolute konsilojn kaj programojn por tio. Bone, dankon. Ĉu iu alia ŝatus diri ion? Kiu decidas nun iom pli rigardi edukado.net? Levu la manon, iomete orientiĝi. Iuj decidas ekzameniĝi en januaro, kiam mi iros al Aŭstralio, ekzemple? Oh, oh, ne tio, mi ne vidas manoj en mia paĝo. Bona novaĵo estos, ke baldaŭ eblos ekzameniĝi tute rete hejme fermite. Mi laboras nun pri tio. Do ne necesas grandaj aranĝoj, vi anoncas kaj per kameraoj ni gardos vin kaj observos kaj vi povas ekzameniĝi. Granda paŝo por la movado. Eble ĉi-jare jam eblos fari. Necesas havi du kameraojn. Yes, yes. Sed tio estas teknikaĵo, bedaŭrinde jes. Yes, estas tre komplika afero, kiel abiturientan ekzamenon fari hejme en via ĉambro, sed eblos, eblos. Interese. Minimume du kameraojn. Du sufiĉas. Telefono. Sed mi nun laboras kun Budapeŝto pri tio, kaj estas grandega paŝo precipe por ni, kie esperantistoj estas dise en la mondo. Do, mi ŝajne parolis telefono de amikoj. Jes, sed tiuj estas detaloj, la principo gravas, ke eblos, kaj mi priparolos. Do, ŝajne. Ĉu mi rajtas komenti iomete? Ilia. De Ilia el Indonezio, ja. Ja, mi tre dankas pro la prelego de Katalin. Fakte mi havas profundan deziron por instrui Esperanton. Mi jam provis, fakte kvidis. Mi ne volas diri, ke mi estas instruisto. Kiel vi diris, oni devas havi fakan konon, ne, por instrui. Sed tamen mi utiligas la materialon en edukado.net kaj tio helpas min por kvidi homoj ĉi tie, ĉar en Indonezio, precipe en mia urbo en Jakarto, ankoraŭ ne estas instruisto. Yes. Kaj mi tre ĝojas, ke eble en la venonta fojo mi povas rekte kontakti Katalin por eble lerni kiel esti instruisto de Esperanto. Yes, dankon. Estas reta kurso, se vi ne povas ĉeesti, tre ampleksa, komencu tuj. Cent lecionoj, tre ampleksa. Dankon, mi kontrolas tien. Dankon. Yes. Okay. Dankon. Do, multegan dankon, kaj ni tre esperas en Aŭstralio, ke vi en kaj Novzelando, ke vi fakte povas veni en januaro. Ni vidos pri la virusa situacio. Mi eĉ nun pardonpetas, ke pasintjare pro mia sanstato mi ne povis iri. Mi nun fartas pli bone, kelkaj demandis private. Pli bone ni esperu, ke mi sukcesas kontraŭbatali la malbonan malsanon, ŝajne sukcese, kaj nur la kronviruso povas malhelpi, sed mi pretas nun iri. Kaj do, ni supozis, ke vi ne intence faris tion lastan jaron. Do. Ne, bedaŭrinde, kaj mi ankoraŭ luktas, sed kun bonaj rezultoj. Ok, do eble lasta aplaŭdo por Katalin, bonvolu. Okay.
Do, ne estas pauzo, ĉar la spektaklo devas daŭrigi, ĉu? Jomo, yes. Via vico. Yes, faru kion vi devas fari. Yes, do, fakte mi